O, khirai tongo de. Tamo? Beng thang naise no. O, ui ang kisa kamrok nai tongmani. Kamrok bo maya hingke tamo khaina ba, nogo bo busu tong sinai. Nok rogo bo chukya bwla. Kamrok ma khaijao ta chungba. Chung he tongno bai style khe, tamo kam nai tong sunu. Jibono tei busu style rok khaisinai. Bohok bo tongo bwle, chana bo nango. Norok hai khe to berai tongmaya bwle. Kam mang naitugwi ma tongjao ta, tamo chikon tamo kotor. Je mamani kam omono khaio. Yong sala, bai khe nogo da? Nogo no bwla, tam kam tongba. O, o dino bai ni sati watwi thugre twlangmani abo diphene phaimani. Ajo phaibari. Ajo bari, ni bai nogo no. Chukirai, chino borok kam khlaina ma chuma mana. Tongma tongma sa o khirai mani. Hingke ba bono di pheri. Hingke ba bono sai nai gana ta. Ako ni bai nogo no bla. Tam salai no salai di ta. Do. Ma lama rok bo limi mani bo watwi phaioi. Lama rok. Biswacharan tongo de. Tongo khirai. Kok kha hai si Biswacharan. Nini yago to bwrwi rok bo tong bla. Masuk nai rina ba. Jora wngkha bla kaijana muchung kha ang bo. Bwrwi to tongo, nono hade hamjana ba. Pa ani phika rok khai aswk da hamya. Tamo ang naithok ya diba? Omtwini kok yo, bui ajkal o rang se nai tongna le. Abo to kok twi thik no, ajkal o to joto bwrwi no rang puisa rok naio. Phiya ba bwkha kaham masa le tongna bwle nong para o aswk gwnang gwnang bwrwi tong bwsa. Masuk line khe ridi ta. Masa le tongo chini nok gana o. Borok gwnang no, bo borok kaham se naio. Hinkhe ba ano bo bai no line khe ridi ta. Hinkhe bono phone se khaima naigra nai. Akon khaidi. Phone hapkha bwle. Hello, bai Pamtwi wngkha? Ang no, tamo sadi? Bai Pamtwi, nono kaisa kok sana manse. Tamo kok? Bai Pamtwi, nono chwla masa bai line khe rikhe nunggo gosino? Boroni chwla, ang nungya khe bahai khe chajak manai kha. Hinkhe number rwna rita kok rok salai nai di. Number ri ri ta. Hinkhe bai Pamtwi nwng bo bai kok sanai na ta? O, tabuk le somoi kwrwi. Number rw rw di, khairokgo salai nai ta. Akon hinkhe bai Pamtwi tabuk narwk kho do. Hinkhe 100% wngnai bwla na? Pura 100% nai, bo kok sama jana se mankha ang. Hinkhe ang nono sarigo, chuwak rw sima kharinai. Sarigo phai tongo akon nono. Hinkhe ang thang do. Biswacharan chikon chuwak rw nugwi bahai ma tongjak kho, pa ano pas cup nungkhe bwle kom ya. Ba, pas cup ni bisi le wngkha ta, sat cup wngkha bwle. Ari je nung masa nungna ba no, tamo anai to nung ano. Pamtwi bai boni bai Pamtwi bai pho line khlai di khai khai. Tei tom ba, je masa nung di, tei nang tei khan nai. Hello. Phaio, phaio. Oi, ano mathani doi pura emergency. Thangkha. Akon. Thangsi tu bo. Sabo ba phone phai tongkha. Sikla rok phone no tangya tongthok. O Pamtima, sabo nono call khlai tongkho. Naiphaikha de. Pamtima, bo ba thoi da tongkha tamo. Yang call phaimani khwnaio. Ang no ma tisa sinai. Sabo wngkha, aswk bar bar phone khlai tongkha. Sabo wngkha, o kok bo saya ni rai khlai tong. Sabo wngkha, sabo wngkha, aswk bar bar sob somoi no phone khlai. Phone bai kok sai tong phone. Bar bar phone khlai tong hwnkhe ang receive wngkha, rong kha ta phone. Rang rok le bwswk rina hinba dino. Are wng tamo rang ni made mane tong hinna ba? Iko yong sara mono kam khinai. Egi yang chera wa khine tubga chung. Norok achuk lai khe noga. Amo tau khe phar bai ai. Pai bai tau phaino no achuk lai khe kicha. Oh, nung do wakre mane? Ang no. Oh, acha, acha. Twi khe twi phaila yang a. O kopal, o ba pam risi bwle. Ime, bo se BA pass bo, yang ba ano se kam khana phai si. Ang bo nogo da kam khlainai hinwi phaijak twi wngkha se. Kopal, is. Bono naisigwi tongkha. Wakirai. A nogo to kamla rokno mas hisab se rang rio. O, akon, do. Chini nogo to kam kwcham no mansi Wakirai. Ri rok sujaknai, nokhla rok pharjaknai, manwi rok hujaknai, abo hai rok kam ta. Ayo, Wakirai. Nwng khlai mano bwla kam kwcham rok se. Mano, mano. Ang le nono salo 180 teka khlai rinai, nwng pupu sokjakno, Wakirai. Chari khani salo 180 teka khlai nwng pupu sokjakha. O, ang gosio. Ahai khana kung ai dakti pari do. Asuno kok. Akon. Adang yong sara sini sini salai jano. Aukai. Bahai Wakirai dang rok pupu sokjakha. Jeng tita. Wakirai sintha aro nasi tong gata jila o. Tamo kok sadi. Obo da nwng ano BA pass hinwi sa. Yang khe chini nogo se kam khaina phaio. Ang BA pass le BA pass no. Phiya ba ang kisa rang puisa rok kwrwini bagwi se kam naitugwi tongo. Ang haino nogo tongna muchungya hinwi se. Kisa misa rang ajima bai. Nwng ano tamo hai sai tongkha ba. Ano nok hinam sai me bwle. Nwng chini nogo kam khaikhe ang nono hamjakma gala ang nono siniya hinwi tongnai. Ang bahai khe ma tongnai ta, nono se samung khlaio hwnkhe ba, sini hai khe nono ma tong sinai ta, hamjakbo bwkha bisingo chobwi ma tong sinai. Nini baba ni chehra nugwi, nini baba beton nai sik tongna. Ang nogo thang sinai se, khana ba phungai khe nono ba ang kam khaina phainai nang hwnkhe ba. Ang thangkha do. Tan bong swkang di. Tamo khasuk mai chalang ya de no? O mai salai nana, ang office thang sinai kha lekha, office ni khai cha sinai kha. Thuma bwchama se 8ta 9ta. Tukui musui akon tiyar wngwi office o thana hinkhe ba bahai kwlaiwi mai mwchana la. Sob somono no bini obo twi mwmang mai mwchaya mang office o thango. Hello. Oh, tabuk tongni gari kho, ang tabuk busy kho, office o thang tongo kisa. Ari, phai se kok phai nang la. Nogo thang kaisa ma nang gari. Tamsuk tara khurasa. Nana, ang file naphane phaio, file bok langkha thaisingo. Hinkhe ba mai kisa chai thangsi dita. Ang pore phai chapa sinai kha nana, tei somoi time kwrwi kha. Buma bupha kwrwi ba, ahaino kosto khlaiya no. Ma tongjao ta bo ba. Bwta gari chulong. Norok hai kobor borok rang lama ta kebeng de koni lama ni. Thoi! Nwng de chwngno kobor hen. Ei, nwng ano chulung tan kudi tongsa. Nwng da ano chulung hinai, nwng drugs injection nanai? Batpar konik lama ni. Nwng da chwngno batpar hen. Sato. Nan gong narang khnai tongya konik. Naidi Sonichoro ni bwrwi betla lai khe bo. Tonga thula oba ani si. Kisa kok se khnagra di. Tam kok ba sa di. O dino. Nwng bai thanglaiya de ma chwng. Ayang phailai phuru aboni yagulo heslai malai kho. Chwla bo naithogo. Oh, hai da, nwng o chwla rokno waisa nukha ba? Ihi, nukya kho, o dino first time nugo. Wansukma khai chakri rok khainai hai ma tongo. Oh, hai da, chakri gwnang hwnkhe ba kaham kok no ta. Are kobor, ang bo saimaya bwle bo chakri rok khai kha khaiya. Bo haino mobile buisa saiman ba. O dino nukma le, omo hai tamni chakri rok thangma hai ma tongo. Oh, kaham kok si bwle, chakri rok bo khai tong hwnkhe, bo bai tong to. Nwng sio de, bo sob somoi chini nogo ang twi laio. Omo se bono kheyal rok khaijiya ta. Hwnkhe o dino khe ba nuklai rikha ta bo bai. Oh. Hinkhe nwng bo bai kok rok sakha, ma malai laikha? Dur kobor, ang no saya da, o dino first time hinoi. Ang malaiya kho. Oh. Hinkhe ang thangrwna twisa. Thokai nwng bo ano twsa lama de. Ang thangliya tini. Hindi ta, tamo tong ba. Hino khe kwrwi. Hinkhe ang thangkha, nwng tong sidi. Akon. Nangni nok rok ba, bathroom rok bo tongkha. Sapan rok bo kwbangma no. Ibo subai di, kaham khlai sudi. Moila kari o. Aw, aw. Tamsing nogo se sokpai di, sokpai si tabuk khai. Biyang biyang sing phai si o. O, kopal hamyani bagwi. Tabuk khai si. Ano tamo hai rok khai kasi dum tai rok ba. Ba, nwng hai mwchang bwle. Ang nwng hai kamlana hamjak manglak, yang ba ang nogo se kamla. Yang khe MA pass bo. Amtwi. MA to pass no ang. Nwng tabuk ano hamjakya hinkhe ang tamsi khainai ba. Hamjakya khe to hamjakya. Ano kamla hinwi nwng hamjakya, ang bo tei tam khaisinai ba. Bwkha phano ta wansuk di, nini buma khangno naya ang tei wansuk maya. Tei tamni sachinai ba nono. Nini bwkhao je chongmani obono hinwi ang bo wansuk kha ta. Phiya ba ang nono hamjak kha sotri no. Nwng ba ano hamjago. Ang tini no nogo kamla hinwi nugwi si, ri suma nugwi si nwng ano amai sauna. Ang sai mano. Si, nono ang hamjaknai. Ang khe ano hamjak tong si, hamjak hinwi sai tongnai la. Bono ang sinjak, bini bwkhano ang sinjak khe sob sinani. Tei tamo khaina cha. Bono samung khaino. Bono twlang thang thang se. Biyang tike twlang thano sai se mangla. O kopal. Bwrwi rok bo tong kichik thamai kha bo. Oh no! Phan khe buthani si kichik thamai kana bwle. Oh no! Kopal tini le. Si hinjagano kiri tongkha. I hai khe phuran kwlang man chawano saimaya jat khai. Abo mano re kirma sincha. Tuma bo, tuma. O, mo saudi suka no moila kaya bula bula mo. Oi, Paudi buma. Mo sabo so ri so. O, Paudi buma. Paudi buma. Phai tongo, phai tongo. O, mo de nai. Ani o goli kotorma se kahama. Bo de bwrwi sumuk so bo sirbe ko. O bole chaliya. Nala kisik. O khere ni nai no. Sainala bo bo tiri so. Maya ka bai samung ta tang so bo. Ang thaka noga. O khira. Nwng yang phaigala. Oh, phaio, phaio, phaio. Yong bwrwi tamo khai, tamo khai no. Ni yong salani no nwng tam khai suo. Di kiching michi khai sijik bai kha, dal rok bo kak ya. Ni yong chwla jol jagoi pati lang kha. Yong bwrwi, dakti ranan bagwi se ang kisa phan kaisa thani kichigwi thangchigo. Ang bolong thangkha. Bolong rok abo khe ta khe da. Aw. O yong chwla, nini manwi rok sudi tabo, manwi rok sunang kwbangma, bolong sang tokha. Aw, yong bwrwi. O mwnai. Hey. Yang phaigra de, yang phaigra de, kok tongo. Tam kok bo? No, nini bai khe biyango sa? Khaisa nwng ani bai no. Hanta rok tiksa turi hin samanta. Oh. Kok sai tong mwnai. Phat phat ang ma to thana nango. Akon thani kai nang kam khaima khaima bo yak rok chambai khole. Do akon. Nang no yong no sari ang kisa advance rok nang, rang rok nango hinai. Sawano, sawano. Ba, ri sumang sumang lingsugo bwle. Kam bo komo bono bo si kam kom. Video rok kisa nai tongma chao. Bo khirai nini phone kalang da mano tin char din ni bagwi. Ano rogo bo nokni call rok phainai bwle ang bahai khe nono kalang mana ba nini phone khai tamo kha ba. O phungo ani phone twiyo kwlai thangkha, amoni bagwi kisa nini phone kalang ni ta result nainani bagwi. Ke narwk ta hindi. Ba, thank you phano salangya bwle. Hamjagwi tongo bo ano, saimano. Video kisa kaham kaham phunukna ba? Ari moja nang tongo tongo di, kisa to ri. Ari phunukna kisa jaga. Yango iko, yango se iko ko. Koka, koka. Koka. Naigana manung naigari, busu moja nang tongo naigari. Naigari. Iko, ko, ko. Ei, ani mole kurung ano video naidi, am te koyek din khe paya no. Haiya to, nwng bujiya khela yang kwchar machar wng tongkha. Paikha tula, paikhe phunuk nailiya nwng. Phunuk do, kisa phunuk do. Tongari, paikha iko. Ara phunuk na kisa jaga pa. Ari game gam bad dibiri. Paikha, paikha. Kisa phunuk re kaham kaham. Nainan no. Iko nahari mostor somson phaijao kha. Iko. Iko. Oh, ma, phaijao kha porasona kori tutui. Au, te tam tam. Tomsa, ang khana hai ma tongjak. Chwng tomsa bono no. No tom khana hai ma tong, no buka hai ma tongjak. Hai, chwng tomsa ko bono. Chwng ma video se naina nai. Chwng game thungwi video thungwi se pailiya, wal le tong nai le. Ang porasona kori sana. Ma chwng nung tomsa bo. Saya le bono. Ari porasona kori na, porasona kori sa ge hai ra na. Thik no ta. No kunu English kok ma khe dono English the sai khna. Chwng to mano nwng first sai khna dila do. Yang phadi yang sai khna nang no. Dota busu man nai na bo. Come here. Oh no. Come here ba kana phadi hima to tomba. Ke chuna tabo jaga thangdi hima no ke tom hina sa English bai. Bono khai. Come here. Tom jani English ni amo. Yang thang bo come here, yang thang bo come here, yang tong bo come here. Bo twi school poriwi no bo. Sob bo master purung ro sana ro bo. Yang phari yang thani mano come here ni tom ja. Obo nwng siya hinjago. Au. Siya le siya no pura bo. Koi bising kala bo tong pari pari pari. Thangla ma tong. O chera chingni chingni bo phungja phungja manla. Obo nwng ABC ni manya. Nong no waisa juta no khide hona la. Oi khadi khadi na na. Obo khira nini mobile na phaide. Oh, ma satungmani. Nini phone. Oh, nini samung rok paibai khna bwla phone o. Paibai kha. Hinkhe ba pamtwi chenogo kisa habwi twi nung thani ta. Pa, wngbo bwrwi bo naithok tongkha bwle. Biyang biyang kok ta sai tongdi, khana phung ekhan phaidi bo baba sao. Ang to khana phung ekhan phainai. Ang nono waisa o kok thaisa samani khe nwng abo muitu tongkho. Ang hamjakma rogo interest kwrwi kho, ani baba bwswk strict nwng saimano ble. Kwnwi bwkha hamjak tongkha ba, nini baba song bahai si gosiwano ble. Nwng gosi khe tei tomo wanana kok tong ba. Edi o kok ulo, baba sao khana phone dakti rwphai di ko. Do ako. Pantwi. Tei tamo? Samani kok no muitu narwk de. Pamtwi ni mwkhang nugwi tabuk le ang sai mankha, Pamtwi bo ano hamjakha. Ani bwkha tabuk tongthogwi phaikheno. Nwng bai nuklaima degya kho, nwng bai kok sama degya kho, hai phano bwkha rwjakha, hai phano bwkha kwmakha. Pamtwima, nogo wakhereni saida kaukha. Bodo nogo sadu sabri phainago phaiya, phainago phaiya. Mama le bwkha no abo bai. Sai kabo kabo baba, na phone khe phaiya na. Wow, bai. Mo wakereno. Aino samre rang riya tongmani ang abo danda bina khe sema tong ang. Tebo se bo bohok mai kwrwi kam ma khai kongsa musi ma se anai bo rang ogrim tlang thangjak. Phaikha khe bono phaikha ang kudinani de, phaikha to. Kheri nwng tini tamo aswk phaina lekha la tao koita baji tong? Yong bwrwi nok rogo bo kam tongo hinkhe ba kisa kam rok pai phaina hinkhe kisa lekha ta. Yong chwla khe biyango sa yong bwrwi. Nok bisingo nono jolijagwi tongo. O yong chwla, yong chwla. O yong chwla. O Kheri nwng tamo sila sa nono phone ekhan phaidi hinwi sama kai. Ba, bono borok tong su jolijak mang sa. O yong chwla, yong chwla. O, okhai nwng tamo phai. No 2-3 din bor tongsa no. Yong chwla nok rogo kisa samung rok tongo, hwnkhe nokni borok rok kisa sori rok hamya hwnkhe ba phai manliya ta. Rang belai no kwbangma twlang thangkha. Kam belai nini mungsa rwng wngya kho. Yong chwla nok rogo kisa sori hamya hwnkhe ba aboni bagwi kisa namani samung rok khai sui riwani ta tabuk. Nok bisi ta de bwsang mwnam kha phataro tong di. Abo. O, da, nang gen thang ya. O, samo samo nai. O, waisa nang bai malaya da, obono ang. O, odino mala lema ja lamo. Ni, obono ang. O, da, ani mung khai tong khala. O, ani mung Khasu. O, ani mung khai Chunu. O, da, nang bai malai belai bwkha tongthogo. Ma, tamo hwnma kok bo? Nang bai malai kha mane tongthokha ta, da. Do, akon hwnkhe ang bazar o thangna kisa watwi rok lai tongkha hwnkhe ba, pore malai siwan ta. Akon. O, dara ni number da kwlang mano? O, tani? O, number kwlang mano. Kwlang di da dara, kok salaina ta. O, akon na di ta. Do khai akon sadi. 96003408. Akon dara hwnkhe thank you. Do akon. Thangkha. Biyang thana naisa Biswacharan. Bai sono oro thang phaikhe no. Biswacharan, nwng ano tom jara bo bwrwi line khe ri. Are, kom khe insel wngliya. Bono gosi ang kamla sogwi tongsio. Nwng hisab bai khainai. Hai, nwng bono gole bahai khe kamla sogwi tongkha ba? Are, Sombucharan bai Sukicharan, ang bong thani kam kaisa sanmani ta, kam rok kaisa naituk ridi hinwi samani. Buinogo kaisa kam tongo hinwi ano twlangwi thangmani. Ang hamjakma bwrwi nogo se thangwi. O jaga se twlang ano kam khairi tinsio. Hinkhe nwng Sombo Choron sono, Suki Choron sono saimaya de ba nwng o bwrwino hamjago hwnwi? Ang bong thani sudu kam simi se naimani. Ang bo obo ang hamjakma bwrwi nok ya hinwi se tongo. Sudu kam kaisa naimani se. Ulta pulta wng thamwi khe joto tabuk khe break up wng thamwi khe. Tom khaisinai ang tabuk sadi. Hinkhe le bai ang kunu khaina kwrwi kha. Nwng to kunu khaina kwrwi. Ang bini bagwi se rang ajinai hinmani obo. Bo nok rogo thangwi ri rok ma sukha, manwi rok ma suk. Hinkhe bo nugwi ano ekdom kisa phano chajakliya. Nwng omo hai rok de khlai. Yang bo chini nogo se kamla hai rok hinwi sawi. Ano belai khe insult khlai khlai sukha. Ang dukhu nangkha. Ang bo bono tei hamjak manglak kha. Hinkhe ba ang tei tam khlai sinai sa. Nini level ni bwrwi naidi ta. Aw, ang bo mahaino chong tongo, ani level ni no ma naisinai hinwi. Ang gwnang bwrwi rokno hamjagwi tei wngna kwrwi kha, gwnang bwrwi rok ano hamjakya jibono bo. Nwng ano masa aswk bwkha kaham naiwi gorib phano nai ridi. Ang obo baino khusi khe tongnai. Masa le tongo bwrwi, nwng bai mwchangano, hinkhe ba diboro phaidi, toisen soro, ang thangkha. Wngjao kha, bahai jani bwrwi thepai rinai kha ano teisa bo. Sirapsa khe bai khe sikak rinai jat bwrwi wngjao khana ta. Baini bwrwi kaisa phano thepai rimaya. O khirai tamo se ler phekhe sa. Tamo nini toi chikon bwsa chuk de. Habare. Oro achuk gare. Do kon. Oi Rita, o wa khirai na twi chere phekhe de, nok sara chuk tongkha. Rita phai tong do, twi tubi kheno bono nugano. Akon. Hindi twi. Khasiya ani bwkha nwng bai ma tongna hino. Khasiya ani mokol nono ma naina hino. Jora jora tamo wngkha nini bagwi kobor chana nangkha. Sirik sirik boya sipsal phaikha nini sakhai sagono phaikha. Sirik sirik boya sipsal phaikha nini sakhai sagono phaikha. Horigina chamathwi, risa takhumtwi, yago bo mathiya, khajo o sarang, kanwi nwng naithokmani, mwchangmani, ani khano kobor khai kwlangmani. Ei, Wokirai! Ei, Wokirai! Ei, Rita! Ei, Wokirai! Ei, bwtha gari, bwtha gari. Tam bwtha sala. Ongkho gana ba? Flag kongsa kari gari. Ko kori khabla. Isi, twi kangma hai khe phlek kang tongkha ble. Phlek pai tha to, to ta haina kunu to budi kwrwi tobo. Kus kwrwi khe ba, tam khaisina ba. Aw. Sornoyal, norok to chulung songmai nok gana gana. Nwng bini number ano kisa nai di mankhe chakhung ta. Bo ba ano tamsugo jolijak. Chulungni chwla uno jaga tongo, to ta khe sinai ang. Boroni chwla bini, ang tongsak bini chwla kuno tong si manglak, yak thwini nodi bolai ano. Ni bepar to ta khai sinai. O chwla nwng sisine. Are bokhorok khorang thang ta. Ang sini bono bo chakri khai tongo, ang khai ta khai sinai tobo. Nwng kunu khaina nangya, nwng bini number ano simi nawi didi. Aw, ang nono nai dinai. Himsi da kon, start sidi. Biswacharan, tamo ang o dino Ritano nugwi muani nangma hai wngthangkha ble. Joto jala no bono nukhe mahai wngo, phiya bo borok khamchi. Poila ni to wngliya, tabuk Rita bai phano no kaham khe khlai risi di. Tawana de, oboni bai khe sure no lan khiri no, bo bai pamti haiya. Hinkhe ba, tho malai phaigana teisa Rita bai. O dino ang bono nugwi, tamjani ang niji bwswi saimaliya, imango si kuluk thangma hai ma tongo ang. Ang se mano, nwng joto bai no mahai wngo na. Tho himdi, nini toi chikon sonogo thang phaigana Rita sonogo ta. Hoi, ang tab thangmaya, oino dino thangan ta. Hinkhe, thangya hinkhe ba ang nogo thangsinai ta, ani bo kam tong ble. Do. Thangdi. Olo malai do. Akon.